Bonasera. Stasera, come una dele tante sere dei fine setimana, vi leggo una poesia. Questa volta sono a leggervi una poesia di Berto Barbarani. Ai asili. El primo giorno che i m'à meso a scola, gavea i oci che i parea grondai. Par davanti parava na cariola e strapegava par de drio un tramvai. Pena rento, un maestro coi ociai el m'à tirà arente a la so tola. Na puteleta me fasea ciai, co le manine impastrucià de cola. Po i m'à dato na bela caregheta. Mi no volea, e i m'à supià el naso, e so ndà rente a quela puteleta. Emo discorso un poco, e ela, poarina, la s'à tirà su par darme un baso, e mi go meso in boca na faolina. Bene, spero che vi sia piaciuta, è molto interessante questa poesia, è molto bella. Soprattutto per i ricordi dei primi giorni.